Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, kerina sahabat podcast GBKP. I bas wari si sendah, seh ka me kita ku bas podcast i bas tanggal 28 Juli, janah ope denga kita ku bas podcasta, maka sibegiken lebe kata Dibata. Alu bage, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas iberekenndu denga kesempaten man kami guna ngelakoken podcast i bas berngi si sendah. O Tuhan, perlebe sura-sura kami ngaloken katandu, maka idemindulah pusuh kami alu Kesah Si Badia, gelah katandu kari si nengkehken kami, ngasup kami ngangkaisa dingen makekenca bas geluh kami. Reh kami ertoto ku Kam, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi bahan renungenta, Perbahan Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh ku bas ayat 47. Kuogeken man banta kerina, bagenda nina kata Dibata. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna, sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton, ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e, tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Sehna i jenda. Kekelengen Tuhan, sue ras tema podcasta i bas berngi si sendah, e me GBKP njayo pe-84 tahunken, maka teks renungenta enda ngingetken kita, maka gereja mula-mula waktu pulung ia ras-ras, e me kalak si tek man Jesus, i bas ia pulung, bage ia tek man Jesus, maka kalak enda idemi Kesah Si Badia. I bas idemi Kesah Si Badia kalak enda, maka e si membentuk dirina, e me gereja mula-mula atau jemaat mula-mula, alu minter megegeh i bas kiniteken. Erti megegeh i bas kiniteken enda, teridah arah perpulungen e, kinitekenna man Jesus membentuk dirina, maka ia kerinana banci pulung ras-ras alu ermeriah ukur, janah kepulungenna e encidahken kiniersadanna. E makana kinitekenna man Jesus, e si mempengaruhi kiniersadan kalak enda sangat erat. E makana teridah kedewasaan si tuhu-tuhu i bas perpulungen enda erkiteken kiniersadanna, pulung ia ras-ras, janah alu ukur ersuruh, kelek enda banci sisampat-sampaten. Nce peduaken, i bas gereja mula-mula enda, ikataken ia dewasa secara kiniteken, enda teridah ka i bas sikap sisampat-sampaten. Dakam adina sinen kalak si tek enda, kelek enda erbage-bage nge enda talentana, labo seri kerina kemampuanna. Tapi aminna pe ia berbeda-beda, tapi banci ia saling melengkapi bas kekurangen ras kelebihenna. Janah enda me salah sada ciri-ciri ya perpulungen enggo dewasa, aminna pe ia berbeda-beda, tapi banci ia saling melengkapi bas kekurangen ras kelebihenna. Enca peteluken, sikap berkorban, e me nehken keleng ate. Adina sinen perpulungen enda, dakam nggit ia ndayaken erta-ertana, guna banci nampati temanna si kekurangen. Ini sangat luar biasa, tentuna. Adina sinen uga kita genduari banci saja kapken, misalna kurang mperdiateken teman-temanta, kurang kita nehken kekelengen atau megati lit perubaten i jah i je misalna, maka e nuriken bahwa aminna pe sikataken kita erkiniteken, tapi lenga kita ncidahken kedewasan bas erkiniteken. Adi sinen perpulungen jemaat mula-mula enda i bas kedewasanna, i bas erkiniteken, nggit ia berkorban. Si paling luar biasa, erta-ertana dayakenna. Dayakenna erta-ertana e gelahna banci tersampat si mesera kegeluhenna. E maka kita pe bage kang, apakah i bas 84 tahun GBKP Njayo sicidahken kedewasan kinitekenta, alu nggit kita nampati teman-temanta, sekaligus nggit ka kita saling melengkapi bas kekurangen ras kelebihenta. E maka si peempatken, kelaki enda patuh man Dibata. E maka pulung ia ras, ipujina Dibata, isembahna Dibata. Kepulungenna i bas muji Dibata bukan karena keterpaksaan. Adi terpaksa denga muji Dibata, berarti kita langa bo dewasa secara kiniteken, tapi kelek enda memang tedeh kin atena guna muji Dibata. Makana kedewasanta pe bas erkiniteken enda teridah adina misalna kebaktin-kebaktin kita labo erkiteken terpaksa, tapi erkiteken ukurta ersuruh kin, rutang siakap la muji Dibata, sebab sigejapken uga keleng ate Dibata man banta. Kalak enda pe bage, engkai makana banci ukurna ersuruh guna pulung ras-ras muji Dibata, erkiteken gejapkenna uga belinna keleng ate Tuhan man bana. E maka si terakhir, si pelimaken, erkiteken kelek enda pulung i bas kedewasanna bas erkiniteken, maka tetap itambah-tambahi Dibata pemetehna. I bas ertambah-tambahna pemetehna, i jem perkembangen gereja mula-mula berkembang sangat pesat. E makana kita pe bage, adina dewasa kita i bas erkiniteken man Dibata, bas kedewasanta e, i jem itambahi Dibata pemeteh man banta. Ras pemeteh si lit i bas perpulungen enda, erbahanca nterem jelma rate ngena man kalak enda. Erkiteken nterem kalak si rate ngena, e maka nterem kalak terselamatken arah perbahanenna. E maka bage pe man banta kerinana, perpulungen ni Tuhan, gelahna banci gerejata tetap bertumbuh dan berkembang, enda labo terlepasken arah kita selaku ngawan ni perpulungen, gelahna tetap min kita paguh bas kiniteken, alu bage pasti itambahi Tuhan pemeteh man banta, arah pemeteh si ibereken Dibata man banta, e jadi kesaksin man jelma si nterem, nterem jelma terselamatken, erkiteken arah kita banci jelma si nterem tek man Yesus. Jadi, enda me kap kami renungen si banci ipeseh kami, bujur Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kami enggo ngaloken katandu, pasu-pasundu kerna katandu e, gelahna ngasup kami ngerenungkenca dingen makekenca bas tengah-tengah geluh kami. Jenari iterusken kami me kentisik nari ku bas podcast enda, e maka pasu-pasu kam narasumber kami si enggo hadir ras kami, gelahna narasumber kami kari banci nuriken uga pentingna kami guna membahas GBKP Njayo pe-84 tahunken, ras banci ka kari enda irefleksiken kami kerina perpulungenndu, guna banci pakeken kami bas kegeluhen kami ras pelayanen kami. Enda me dage pertoton kami, Bapa, reh kami ertoto ku Kam, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, kerina kam sahabat podcast GBKP. I bas berngi enda tentuna meriah kal ukurta, sebab ibereken Dibata denga kesempaten man banta guna ngelakoken podcast bas berngi enda. Tentuna i bas berngi si sendah, temata enda sangat menarik, sebab tema i bas berngi enda, GBKP njayo 84 tahun. Jadi, i bas GBKP njayo 84 tahun, tentuna lit mbarenda sejarahna. I bas sejarahna, lit ka nge paksana ngenanami kiniseran, ras uga ka mbarenda guna mengatasi kiniseran, ras kai ka ndia kira-kira man banta pentingna membahas tentang GBKP enggo njayo 84 tahun. E maka alu bage, i bas berngi si sendah, maka narasumberta enggo pulung ras kita i jenda, dua narasumberta, e me pendetata, Pendeta Yunus Bangun, e me Sekum GBKP. Mejuah-juah lebe, Pendeta. Oke. E maka narasumberta si peduaken, e me Pendeta Doktor Kalvin Sius Jawa, e me Kabid Marturia Moderamen. Mejuah-juah, Pendeta. Ya, jadi, kekelengen ni Tuhan, guna mempersingkat waktu, i bas berngi enda, da kam bagi si enggo sieteh, setiap bulan Juli, bagi semalna bas tengah-tengah gerejanta GBKP, liturgita, liturgi GBKP njayo. Tentuna, enda ngingetken kita peristiwa tanggal 23 Juli i bas tahun 41. E maka tiap tahun me enda sibahas tentang GBKP njayo. Maka penting man banta, uga kin pentingna GBKP enda njayo guna sibahas ras-ras tiap tahunna. Maka akap kami man kam, sekum kami, Pendeta Bangun mergana, ntah banci turikenndu man banta kerina, kai nge pentingna kita tiap tahun enda membahas tentang GBKP njayo. Persilahkan kami man kam, pendeta kami. Bujur man bandu, pendeta kami si mbabai podcasta i bas berngi si sendah, alu topik 84 tahun GBKP njayo i bas tengah-tengah gerejanta. Juah-juah man bandu kerina kekelengen kami, kerina warga GBKP, i ja pe kita paksa gundari ringan, maka bagi ndai tersinget panditanta, maka tep-tep tanggal 23 Juli siperingeti me GBKP njayo. Janah kai nge enda pentingna enda siperingeti, si pemena lebe maka siidah uga perbahanen Dibata i bas perdalinen sejarah gerejanta, mbabai GBKP harus banci bangkit i bas kekuatan ras gegehna dirina jine. Pas nge bagi kegeluhenta, tah pe bagi perdalinen bas tengah-tengah jabu umpamana, adi orang tua terlalu melindungi anak, terlalu memproteksi kegeluhenna, seh maka anak enda banci tetap bergantung ku bas orang tuana. Maka adi siperdiateken nterem nge anak-anak la pang ia njayo i bas orang tuana, perban terlalu dilindungi i bas kerina keberadaanna, subuk kebutuhen ekonomina, bage pe kebutuhenna si tep-tep wari, janah kerina perbeben-perbebenna pe icampuri ras seterusna. Seh maka ia sendiri la tandaina bana ras la tandaina, la ietehna kai potensi bas dirina. Perban kedungenna ia tergantung kal nandangi orang tuana. Adi siperdiateken banci kejadin i bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka situhuna, bujur ninta man Tuhan, lit kejadin tahun 41 i ja enggo Jepang kuasai negaranta Indonesia. Janah kerina Belanda mulih ku kutana, ipaksa mulih, termasuk pe misionaris-misionaris. Sada sisi memang kita paksa si e panik. Perban arus tuhu-tuhu ipersiapken uga berkatna misionaris ku kutana, litna salah sada syarat kemandirian gereja, litna pandita. Sementara paksa si e adi penditanta kalak Karo lenga lit isekolahken, terjeng guru agama denga. E maka i bas masa sada tahun, ya, tahun 40 seh ku, ya, tahun 39 ku tahun 41, seputaren si e ngenca ia ipaksa dua penditanta T.H. Sibero tah pe Thomas Sibero ras Palem Sitepu ku Seminari Sipoholon Tarutung. Guna banci ia sekolah pandita. Gelah berkat pe pandita misionaris Belanda ku kutana, enggo banci tuhu-tuhu lit i jenda pandita si mbabai kalak Karo tetap erkiniteken i bas tengah-tengah gerejanta. Si paksa si e tentu gelarna, ya, i bas tahun 41 nge enda bagi si ingetken ndai panditata sidang sinode tanggal 21 seh 23 Juli, wari Senen seh wari Rabu enda pelaksananna sidang sinode enda i Sibolangit, janah i je me maka siidah enggo tubuh gelar gerejanta GBKP, bage pe tata gereja si tentuna denga mbue isampati pendetanta i Belanda nari. Tapi i je mulai kita erlajar, ya, uga lanai bergantung ku bas tenaga-tenaga pendetanta i negeri Belanda. Paksa si e jumlah tah pe teremna anggotanta sekitar 5.000 kalak denga, ya, sekitar 5.000 lebih bage denga teremna i bas paksa si e. Janah kekelengen ni Tuhan, gundari 84 tahun kita enggo njayo, siidah uga perkembangan, ya, perkembangan capaian arah kerina perdalinen gerejanta. Maka gundari teremna jumlah anggotanta i bas sidang Majelis Sinode tanggal 23 April seh 30 April si lewat, enggo ilaporken ku tengah-tengah gerejanta, e me kap 332.157, e me warga GBKP. Alu jumlah pandita 520, janah pikaris lit 46, bage pe ras calon pikaris lit 23, ras teremna pegawaita lit i bas GBKP enda 54 si erdahin i bas kantor Moderamen, bage pe ras klasis, ras tenaga MPP panditata pe lit denga 89, pertuanta lit 7.887, ras diakenta lit 4.462. Janah buena runggun lit 666 runggun, janah lit ingan kebaktin e me kap 980. Adi si total runggun ras ingan kebaktin kerinana, maka lit paksa genduari ingan kebaktinta 1.646 ingan kebaktian. E ertina kai? Arah njayona tahun 41 ndai, GBKP mpedarat gegehna. I bas kai? I bas tenaga, ya, i bas tenaga e me si megati daya ningen e. Tenaga ningen e i je SDM-na. Bage pe i bas daya, maka kita pe punya potensi. Ya, adi gelgel umpamana lit adangen ngawan ningen sope lit persembahan persepuluhen, lit gundari kerja rani, nai lit adangen ngawan ningen e, em nai ibaba sada pelgan page, ntah sada sumpit page, i bas tengah-tengah warga GBKP jadi nakan pandita. Seh maka arah em nggeluh pandita ndai, arah em ia melayani, berkembang terus arah kerina pertua diaken, arah kerina kategorial si bertumbuh ia, janah uga banci berkembang dari masa ke masa. Bagem kepeken maka situhuna pentingna kita peringeti wari njayo GBKP. Ngidah sejarahna ndube, uga kita tertatih-tatih, tapi kedungenna siidah, maka kita pe memiliki potensi, subuk secara SDM, secara daya, bage pe secara dana, enggo kita mandiri, i bas erti enggo ngasup kita mbiayai guna banci jadi belanja pelayanen i bas tengah-tengah gerejanta. Bage pe secara teologia, bayangkenndu kekelengen ni Tuhan. Adi gelgel siidah i bas lawesna Belanda ku kutana, tata gereja si pake kita, e buah misionaris si ndube erdahin i bas kita kalak Karo, si iwarisken i bas Belanda nari. Tapi gundari la terjeng tata gereja, tata gereja, garis besar pelayanan, termasuk konfesi, pengakun kiniteken GBKP, si enggo irumusken 16 bab i bas tengah-tengah gerejanta, enda pe siidah enggo ipikiri ras irumusken iputusken i tengah-tengah gerejanta jadi bagin teologi i bas perdalinen gerejanta GBKP. Jadi bagem kepeken maka siidah teremna panditanta, pertua diaken, guru KKR, pengurus PJJ, pengurus kategorial, e kerina bagian sumber daya manusia si i ja enggo cukup memadai bas tengah-tengah gerejanta, bage pe dari segi dana tentuna enda melala denga si arus kari sigumuli, uga banci kemendan enda semakin baik ke depan, alu meningkatken la terjeng persembahen, tapi pe unit-unit usahanta ku bas wari-wari si reh, bage pe termasuk teologia, gelah tuhu-tuhu warga GBKP pe ipahamina ringen igejapkenna kehadiren Tuhan i bas tengah-tengah geluhna, jabuna, tep-tep wari. E maka kami pentingna maka iperingeti rusur kerna GBKP Njayo i bas tep-tep tahunna si rayaken kita i bas gerejanta. Bagem kap kami, Pandita, si banci ituriken kami sitik kal kawitena sejarah ras perkembangan gerejanta seh ku tahun 2025 enda. Oke. Bujur man kam pendeta kami, jadi bagi ndai si enggo ijelasken panditata, maka penting kal memang kita nginget-nginget uga gerejanta GBKP enda njayo seh asa genduari, gelahna sieteh uga perkembangenna, ras termasuk pe uga Dibata tetap erdahin i bas gereja GBKP. Amin bage gia, tentuna i bas sebelum tahun 41, bage pe mulai ka tahun 41, uga GBKP enda seh asa genduari si enggo ituriken sekumta ndai berkembang sangat luar biasa, tentuna labo ka banci la lit tantangen paksa si ndai. Pasti lit tantangenna, ras uga ka gereja GBKP enda banci melampaui tantangen-tantangen si lit. E maka kap kami man kam, pendeta kami, Kabid Marturia, tah banci ka iturikenndu ka man kami tantangen uga si nihadapi GBKP dan apa yang dilakukan oleh GBKP untuk melampaui tantangen. Kap kami, silahkan kami, Pendeta. Bujur, kalimbubu. Jadi, ngerana kerna njayo enda, bas kita kalak Karo pe enggo semal kal si e. Adi, e maka perban kalak Karo sope langa seh Berita Si Meriah pe, nggeluh si sampat-sampaten e, tuhu megegeh. Lit sada konsep bas kita kalak Karo si seh asa genduari, e dah kam aku ngidah konsep berdiakonia gerejanta pe langa ngasup menandingisa, e me ngeri pe. Ngeri pe. Ngeri pe. Jadi ndai pe sekumta nggo ersinget. Memang payo, tupung paksa-paksa kiniseran, sebab sengget nge situhuna anggota GBKP si 5.000 kalak ndai, kenca tahun 42, erkiteken kai, adi tupung si e dah kam, kerina keperlun gereja ibiayai maskapai perkebunan. E maka banci kataken, tahun 1890 kam seh ku tahun 1941, e tuhu-tuhu fasilitas e lanai bo eralang-alang bekas penampat perberita si meriah, anemna gia ia kolaborasi ras perkebunan, i je kap pantekna sekolah, gereja, bage pe rumah sakit, bage pe uga ia mengorganisir tiga-tiga. Ertina e me Berita Si Meriah e, Kinirajan Dibata e enggo gejapken kalak Karo kal paksa si e, khususna anggota GBKP. Tapi engkai maka adi rukur kita dah kam? Seh tahun 41, 5.000 denga ngenca. E merkiteken salah sada tantangen ndai. Engkai maka kalak Karo pe metahat denga kapna guna bengket jadi kalak Kristen? Sebab sendalanen Zending reh, i je ka Nusantara enda negaranta ijajah Belanda, la terbedaken kalak Karo lah lebe, apai penjajah, apai perberita si meriah. Sebab reh pe ia ertambar, la pe idona galarna, perban idahna nurat-nurat Zending ndai ras dokter, enggo catatina utangta, nina bage. Sekali paksa pagi, enggo pulung, pindona man banta lanai tergalari, jadikenna kita jadi budakna, nina bage kecuriganna. Jadi, Curiga tuhu-tuhu. Jadi maka 5.000. Tapi 5.000 pe militan. Teridah i jenda militanna, e kap maka njayo ningen e, anem gia masa, iyo, petembil kal kuga sope tahun 41 ras kenca 41, petembil kal kegeluhen enda, kenca masukna Jepang. Masukna Jepang. I jenda kam Jepang berusaha menghapus pengaruh-pengaruh Belanda i bas masyarakat. E maka kalak Karo si enggo Kristen pe icurigai mata-mata Belanda. E maka ilarang nge kebaktin Minggu, ilarang erlajar ngawan, ilarang. Malahan lit sada iterapken, tep-tep erpagi-pagi arus kerina erbaris lebe rumah, matawari pultak, je arus isembah matawari, penyembahan kepada Kaisar Jepang. Bage, em tep-tep wari keliling tentara Jepang ndai nggo erbaris kerina lebe rumah. E ka pentarna kalak Kristen paksa si e, lampasina ku juma. Gelah ula sempat ia ngikuti upacara si e. Jadi tantangan e cukup berat, erkiteken dari segi ekonomi pe lanai lit si natang-natang. Si peduaken kegiatan-kegiatan kebaktin pe lanai banci ilakoken. Tapi i jenda teridah kuga paguhna ngeripe ndai bas kalak Karo. Menurut catatan sejarah dah kam, ras e nge erbahanca maka kalak si deban pe ratengenna nandangi anggota GBKP. Ngeripe kalak enda. Sebab paksa si e, gaji pandita pe lanai bo terbereken. E maka ia me ngeripe. Kai lit bas jumana, jambe kin lit, beras kin lit, page kin lit, e persada-sada, e bereken man nakan pandita. Ipepulung, ipepulung, bereken nakan pandita. Bage pe guru agama. Jenari, i bas perbeben si bage rupana, i jenda me teridah. Adi sekolahken guru Injil pe lanai lit. E maka nterem nge paksa si e pertua diaken iangkat jadi guru agama. Gajina jenari em ngeripe anggota perpulungen ndai. Ras dikune lit ka ibereken jumana umpamana, irasken ka dahisa bage. Em erkite-kiteken tradisi ngeripe rikutken budaya Karo ndai ngasup kalak enda mentasi masa-masa kiniseran e. Jadi bertahan bage, lang ndai banci kap ndai masap. Jadi i jenda me ikataken, maka ikataken ia njayo dari segi dana ndai pe ras dayana ndai enggo muat bagin kerina anggota perpulungen ndai. Ras dikune lit pe ngenanami kiniseran perberita si meriah bagi guru agama, lit nge, nterem nge ndai tangkap. Tapi la erbahanca ia surut. I je idah si nterem, megegeh kal persadan kalak enda atena. Jadi pas bagi renungen si ikatakenndu bas gereja mula-mula ndai, erngena ate kalak si i luar GBKP ngidah persadan GBKP paksa si e. Ngeripe ia, dikune lit anggotana idilo Dibata, ras ia je kerinana. Bage. Kenca lanai ka lit kecurigaan-kecurigaan bagi agama pemena. Dah kam mehantu denga kal kap je agama pemena, si ibahanna gelarna perodak-odak. Iya. E kap masa si e perodak-odak. Kecurigaan ndai je lit kenca barehen ia dah kam, jumpaina dukun. Ise kak ndurban ce? Berundu ah. Erkiteken tading-tadingen ah, la bereken duman bana nina bage. Jadi perpecahen ndai si terjadi, tapi idahna bas kalak Kristen ndai, imbang-imbangna pe ialemina, lanai lit perubatenna. Jadi orat nggeluh si e, e pe termasuk iakap kami sebagai usihen nandangi gereja, nandangi kalak Karo si deban, e kam erbahanca makana erngena ate ia nandangi kalak GBKP ndai, jenari kami pe bengket ku GBKP ndai. Peridiken kami nina e, bage me ia. Jadi gegehna ngenca, e ngenca. Solidaritas. Uga ia ngeripe i bas ngasuhi serayan-serayanna. E maka e ka nge si baba ku bas gereja enda pe akap kami seh genduari, bage ka nge erbahanca maka kita njayo, rutang si megegeh nampati si kurang megegeh. Jadi luar biasa idah kami, kai si iwarisken GBKP Njayo enda, ras seh paksa enda, e me bebana gelah kita pe si sampat-sampaten gelah radu-radu megegeh enda. Oke. Jadi tentuna malem kel ateta kerina, kekelengen ni Tuhan, sebabna enggo ka banci ituriken pendetata kerna tantangen si harus ilampaui oleh GBKP, ras enggo ka isehken pendetata kai si ilakoken ngawan ni perpulungen i bas paksa si ndai, gelahna banci melampaui kerna pergumulen-pergumulen si lit. I je pe teridah ka uga Dibata banci masu-masu gereja GBKP. Amin bage gia, enda man kam ka sekum kami, adi ngerana kita kerna GBKP njayo 84 tahun enda. Saja uga pengidahndu, genduari, baik secara keorganisasian, bage pe secara perpulungen, dalam arti njayo atau mandiri, gerejata enggokah memang tuhu-tuhu mandiri, ras perpulungen uga ka nge kira-kira kemandirian si lit i bas ia? Tah banci sehkenndu ka man kami, Pendeta, silahken. Bujur, bujur, Pendeta. Jadi penungkunen enda pe menarik, guna ras-ras kita ngidahsa GBKP. Sebab bas paksa gundari era keterbukaan enda, labo lit si terbuni kai pe si terjadi bas tengah-tengah gerejanta. Maka si perdiateken lebe dari sisi sumber daya manusia, ya, daya ninta ndai, maka si perdiateken lit sada pergumulenta pe secara sinodal. Maka adi gelgel kurang kal pandita, adi bagi zaman si singetken ndai panditata, Kabid Marturia, maka gelgel muat pandita pe sekolah seh kal ngerana. Sebab langa bo lit gajina jelas, penghasilanna langa bo jelas. Orang tua si lit anakna si nguda-nguda pe labo meriah ukurna adi pandita nungkunisa, jadi ndeharana, jadi norana. Zaman-zaman si e pagi denga kin si jadi. Zaman sulit. Zaman sulit. Tapi gundari nca enggo reh jilena memang perdalinen gerejanta dari segi kerina hal, maka sidah maka justru gundari nterem kal, ya, katakenlah lebe dari anak-anakta si enggo tamat sekolah teologia, enggo lebih 300 gundari lenga banci pe bengket dia jadi vikaris. Jadi e tentu dari pergumulenta guna kemandirian ninta ndai topikta sendah, bas sidang majelis sinodeta pe enggo iantisipasi si e. Maka menaken tahun enda enggo ka iseleksi awal, adi gelgel ibereken kebebasan man anak-anakta sekolah teologia, gundari enggo iseleksi rikutken keputusen sidang majelis sinode, lima ngenca per tahun si ibuat kita guna irekomendasi GBKP jadi sekolah pandita. Alu bage maka menaken tahun enda, adi anakta ersura-sura jadi pandita, maka ia arus ngikuti seleksi bagi si enggo ilakoken moderamen i bas tahun enda. Jadi adi anakta si enggo sekolah ia seh tahun 2024, ia lit denga kesempatenna guna banci pe ialoken pagi, ites ia jadi calon vikaris i tengah-tengah gerejanta. Tapi adi tahun enda ia mulai kuliah, janah la ia lulus umpamana tes enda ndai, ula pada adi jadi pandita atena, ula ia masuk ku STT, kecuali jadi dosen atena, labo dalih. Masuk ia ku STT, buatna ka pagi S2-na, buatna S3-na jadi dosen ia, la mesti jadi pandita. Tapi adi jadi pandita GBKP, perban enggo teremna anak-anakta ndai ia lulus STT, enggo ia STH, maka mengantisipasi si e lima nari ngenca sibuat per tahun alu rekomendasi awal. Jadi e iakap kami pergumulenta secara sumber daya manusia, bagi ndai singetken panditanta. Maka siarapken kerina enda si bas proses enda banci kari tuhu-tuhu mehuli. Adi kerna uga kari ngatasisa kerna detaser-detaser banci kari pebegesi kari Kabid Marturia. Jenari si peduaken dari sumber dana, kekelengen ni Tuhan jadi perhatianta ras-ras, maka adi sada organisasi si sehat, ia gaji karyawan, enda organisasi tah sada perusahaan, ia gaji karyawan sekitar 60%. Bagem ia dari biaya operasional sada perusahaan, 60% guna gaji karyawan. Tapi gundari adi sinin gerejanta GBKP, arah laporen moderamen GBKP i bas sidang Majelis Sinode, enggo mencapai 80% lebih, ya, sekitar 80,1%, enda me ia enggo gaji, biaya si pedarat gerejanta guna gaji pandita ras vikaris, erbage pe ras pegawai. E ngatakenca kai kekelengen Tuhan, maka lit si la seimbang nari. Teremna si erdahin ras kai si banci idatken arah kerina persembahenta guna biaya operasional gerejanta, enda lanai seimbang rikutken ukuren-ukuren si ipake i bas tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage maka si ipindoken i bas kemandirian dana enda, arah Moderamen GBKP rusur menghimbau, si pemena lebe tentu kinitekenta si terus bertumbuh, gelah banci menghasilken buah si mejile. Si peduaken maka sistem pengorganisasian nina ndai panditanta, ya, enda pe tetap perlu sipekena. Perlu sipekena. Uga umpamana sistem kuangenta. Sistem kuangenta enda pe banci min reh ulina min. Enggo iusulken Moderamen bas piga-piga paksa si lewat, tapi lenga jadi bagin keputusenta, maka sistem kuangenta pe ateta min masuk ku bas sistem digitalisasi. Seh maka banci transparansi ras akuntabelna pe tuhu-tuhu megegeh. Guna banci enda, ya, duit gereja enda tuhu-tuhu banci transparan ia, pengalon gereja, pemakenna, seh maka banci alu bage enda pe banci memicu ku bas perbaiken-perbaiken sistem i bas tengah-tengah gerejanta. Tambah si e kekelengen ni Tuhan, uga banci teman-teman kami kam kerina warga GBKP si memiliki potensi-potensi i bas bidang-bidang usaha, maka banci min berekenndu dirindu, mereken pikiren, mereken waktundu, mereken erbage-bage usulen-usulen guna perbaiken-perbaiken usaha GBKP. Contohna umpamana retreat center, toko buku, Abdi Karya, PPWG, bage pe tentu bas unit-unit si lit usahana banci meningkat kerina penghasilenna, gelah e pe menopang keuangen i bas tengah-tengah gerejanta. E maka i bas paksa gundari, bagi si ingetken ndai panditanta si mbabai acaranta, i bas bidang teologia, lit sitik perkembangan i bas sidang sinodeta enda ndai si perlu ras-ras kita ngidahsa. Maka digelgel visinta mulai pergumulen e 2012, emkap GBKP aron Dibata si maba pasu-pasu man doni enda, maka i bas sidang Majelis Sinodeta enda ndai, maka GBKP e me keluarga Allah, ya, keluarga Allah yang melakukan misi Allah bagi dunia. Ertina lit perubahan i bas aron menjadi keluarga. Penekanen kai si mbaru e je perlu siidah? E me kap penekanen relasi. Relasi e dua, relasi ras Tuhan, bage pe relasi ras teman manusia. Jadi bas tengah-tengah keluarga, uga mejile hubungen bapa nande ras Dibata, seh maka banci jadi imam ia man anak-anakna, anak-anak pe tutus erkiniteken man Dibata, jenari adi paguh jabuna, maka paguh me PJJ-ta. Adi paguh PJJ, paguh me runggunta. Adi paguh runggun, paguh me klasista. Adi paguh klasista, paguh me sinodeta. Paguh me kerina GBKP secara sinodal. Alu bage, enda me tujunta, maka kerina kita kekelengen ni Tuhan, mari silakoken kai pemere Dibata man banta, kai pendahin Dibata si ampekenna man banta, silakoken e alu dem ertanggung jawab, alu kemandirian, labo erkiteken isorong-sorong, ijemba-jemba kalak. Tapi arah ukurta jine, silakoken kerina tugasta, adi kin kita sebagai perpulungen, tutus kita erkiniteken, tutus kita ngikuti perpulungen, adi kita pertua diaken serayan Tuhan kerina pandita, vikaris, detaser, bage pe pengurus PJJ ras pengurus kategorial, tutus kita kerina ngepkep perpulungenta, sikelengi kerina bagi Tuhan kelengi kita kerina, gelah banci tuhu-tuhu lit kemandirian sekalak-sekalak kita reh i bas ukurta jine ngelakoken kai tanggung jawabta i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. E kap kami pandita si banci peseh kami, uga i bas paksa gundari, 84 tahun kemandirian enda, gelah kerina pe kita ergiah-giah secara mandiri, la erkiteken ijemba-jemba, tapi arah ukurta jine ngelakoken dahin Tuhan. Ya, bujur man kam pendeta kami. Jadi, enda pe penting akap kami man banta kerina si enggo isehken sekumta, kerna uga Dibata enggo mereken luar biasa pasu-pasu man banta arah erbage-bage si lit i bas kita, ras uga kita banci ngelakokenca alu ertanggung jawab, alu mbiar dingen erkemalangen man Dibata. Janah i bas dalam rangka kemandirian GBKP enggo 84 tahun, dari aspek marturiana kira-kira ka, Pendeta, kai nge gundari idahndu pergumulan atau apakah memang benar-benar kemandirian dari segi marturia bas tengah-tengah gerejata ras perpulungen enggo idahndu luar biasa atau uga? Mungkin enda pe banci ka iturikenndu man kami ras berkaitan ras ikataken sekumta ndai kerna uga kita erberita si meriah. Silakan, Pendeta. Ya, bujur. Jadi, adi ngerana kita dari aspek marturia, jadi marturia enda salah sada i bas telu dahin gereja, kuga orat nggeluh anggota jemaat GBKP enda iarapken min enggo ncidahken adina sasaran pelayananta tahun 2024, e kap situhuna, berkarya dan berguna untuk orang lain. Jadi kepeken kata njayo, e maka lebih luas nge kata njayo enda bas bahasa Karo, asangken mandiri. Adi mandiri rikutken bahasa aslina, berdiri di atas kaki sendiri, tanpa bergantung kepada orang lain. Adi bahasa Soekarno gelgel, berdikari. Njayo kenca igargari kami i bas bahasa Karo, njayo enda, da kam, bagenda kam. Kalak si erjabu iarapken njayo. Enggo atan ia muat bagin, enggo lit tanggung jawabna i bas nehken kekelengen, kehamaten nandangi kerina sangkup nggeluh. Bage. Jadi, la terjeng ia ngenca ngasup icukupina keperlun geluhna, tapi kuga ka ia erguna nandangi sangkup nggeluh. Ya. Bage kap njayo i bas perjabun kalak Karo. Jadi, tupung lit tenah-tenah kerja, ia pe enggo ka wajib reh, ras lit ka luahna. Bage. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Jadi, em iarapken kita ya. Jadi anggota GBKP enda pe sura-suranta, enda sedalanen kal nge ras prinsip Johannes Calvin, Soli Deo Gloria. Jadi, bas ajaran kal, makana luar biasa nge gerejanta enda pe beraliran Calvinis, sendalanen kal enda ras kalak Karo, orat nggeluh kalak Karo. Kalak Karo enda pe dah kam, kalakna mejingkat kap kerina. Terberita, mejingkat. Bage pe potensi diri secara individual luar biasa. Luar biasa. I ja-ja pe kita ngidah genduari enda, sekalak pe ia pang ngeranto, ras i je terberita ka ia bage, luar biasa potensi diri e. Saja e nge kami ngidah genduari. Maka, gegeh e langa icidahken kal, amin gia enggo kami enda mbue runggun-runggun ngelakoken si sampat-sampat. Tah kam melala kal nge enda runggun si galang, ijadikenna inganna PI runggun si kitik, si kurang megegeh bage. Terlebih bas kami, ya, luar biasa kap kami. Em njayo ndai ya. 200 tenaga detaserta, 1 rupiah pe labo lit bas kas umum Moderamen nari. Je kami ngidah, cukup bangga bagelah. Tupung ersinget bagi kam BPMK, ras kami Moderamen, lit jenda detaserta si tempatken. Kamlah jadi donaturta nita. Siap nina bage, bagi labo siakap metahat kal. E pe dah kam kemandirianna enggo luar biasa berpartisipasi. Dalam arti, la kapna ia ngasup berkat ku bas sada ingan guna er-PI. Total lagi 200 juta per bulan ini. Per bulan 200 juta, 1.250.000 minimal. 1.250.000. Adina ratana ka ngidah kami, lo ia tega ka kal mberesa 1.250.000. 1.500.000. Bage me si ben ratana. Saja. Tiap bulan terpepulung. Tiap bulan. Tiap bulan. Jadi 200 genduari. Lebe idah kami semangat bermarturia ndai. La aku sempat berkat er-PI, kutatang-tatang si, kupeberkatlah tenaga PI-ku bage, em detaser ndai. Ras pe semangat guna manteki ingan-ingan, pos-pos PI, pos-pos pelayanan, manteki perpulungen si mbaru pe cukup teridah. khususna i daerah Kalimantan, Klasis Jakarta Kalimantan, Bekasi Denpasar, bage pe seh ku Sumbagsel, Riau, ras si debanna. Luar biasa. Jadi, enda me idah kami dari segi daya ndai, kita enda enggo luar biasa ngidah kena si e. Daya ras dana, bage pe teologi, kami ngidah genduari. Khususna bas marturia ndai, e maka, sendalanen ras si e engko kap mpeturah. Mbaru denga kal sisahken tata gerejanta, maka enggo lit i bas PIY enda, e maka kami pe enggo agak meriah kap kami. Tandana salah sada njayo, ia enggo erguna jadi pasu-pasu nandangi sekelewet. E maka sekelenda silumbaken me enda, lit tenaga misionarista. Bage, adi sedekah enda hanya sekedar tenaga detaser, ras ia melayani internal. Ya. PI ke dalam denga silumbaken. Adina misionaris, ya. Enggo PI keluar. Keluar, keluar, ya. PI keluar, ue. Jadi, sur-suranta kari ku lebe enda, memang kin tuhu-tuhu. Misionaris enda banci nge kari itempatken sekitaran Indonesia, atau pe bahkan adi membutuhken kari negara-negara si deban, tentuna kita banci mengutus, sebab kita yakin gerejanta pe lit ulih gereja GMIM. Ya. Oh, tangtangna seh H.C. Kruit, babana nge empat guru Injil ku jenda. Kita enggo 84 tahun njayo, enggo 135 tahun sehna Berita Si Meriah. Enggo oratna, guna kita pe banci ka berkat ku negara si deban, ntah pe ku suku-suku si deban, lako nehken Berita Si Meriah. Ah, bagem. Jadi ilumbaken kami pe man banta kerinana ngawan ni perpulungen, i japa pe kita ringan, sebab lit kita enda banci berkat ku bas sada kuta, ntah ku bas sada negara, labo secara kebetulan kita itempatken ku bas ingan e, tapi lit sura-sura Dibata, gelah i je pe kita manteki GBKP erberita si meriah. Bage sebab sura-suranta bagenda, i ja kenca pantek GBKP enda, i ja kenca lit GBKP bas sada kuta ntah sada kota, ia jadi pasu-pasu. Iya. Terlebih bagi kita kalak Karo enda, potensial kal kita i bas hal pertanian. Bage. Jadi, gelah e kam silumbaken. Tep-tep anggota jemaat ndai min muat bagin. Muat bagin. Enggo seh min perukurna, kai ndia kubereken. Adi kami rusur, apa, mengutip kata-kata mantan Presiden Amerika John F. Kennedy, Ya. "Jangan pernah tanyakan apa yang dapat diberikan negara ini kepadamu, tapi tanyalah dirimu apa yang dapat kamu berikan kepada negara ini." Anggota perpulungen si enggo njayo ndai pe bage. Kai ndia banci kubereken man gereja enda? Sebab aku enggo mbue ngaloken pasu-pasu i Dibata nari. Jadi, ku je kuakap silumbaken, bas marturia enda pe, kai ndia kubereken, kai ndia kusaksiken. Ah, bage ia. Janah gundari bas bidang marturia, Pendeta, enggo ka lit piga-piga biro, enda ka dalam rangka unit. Marturia, unit, unit, ya, iya. Unit. Enda unit-unit kai saja si sekelenda si bas marturia, Pendeta? Ya, jadi, enda bagi kata tanda gelah teridah buahna kita enda enggo njayo, e maka bas unit PI, lit je dua divisina, Ya. Sada misionaris, e maka sada nari detaser. Detaser. Detaser, ilumbaken kal i je. Jenari paria ras profesi. Gelah sura-suranta ersaksi ngawan ni perpulungen ndai arah profesina kerina. Jadi kai pe profesina, ersaksi i je, pakaiken potensi si e bage. Jadi, pas bagi nina Johannes Calvin dah kam. Bali nge muliana kerinana pendahin enda. Iya. Bali, labo lit si ganjang teruken, ia e pemere Dibata gelah ipakeken e guna jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. E maka lit unit si enda ndai, paria ras profesi. Ah, jadi kai pe profesi anggota jemaat enda kari, are ka me kita muat bagin. Umpamana ia kari umpamana dosen. Iya. Siban ka ia jadi narasumber. Bagaimana mempersiapkan mahasiswanta untuk mendapatkan pendidikan yang bergengsi atau berpotensina guna ndatken, apa, bage ka pe ntah outsourcing ka ia umpamana, mendapatkan lapangan kerja ras si debanna. Jadi sipakeken kerinana profesi-profesi si lit. E maka unit paria enda salah sada, megati nge ihubungi anggota-anggota jemaat tah kai profesina. Iya. Atau bidang usaha, pertanian, peternakan, tentara, dokter. Iya. Jadi gelah sifasilitasi bagelah. Unit paria memfasilitasi anggota jemaat GBKP enda. Sebab bagenda, arah podcast enda salah sada Si peseh sekalenda, rasa lalap banci nen, ras ku japa pe banci seh. Iya. Nah, e maka sada nari unit enda enggo ersada, wisata rohani ras museum. Iya. Kai ateta i jenda maka bayak kal gerejanta subuk arah penading-penading perberita si meriah, bage pe tading-tadingen si warisken arah budayanta, arah e ka pe kita ersaksi arah budaya enda. Sebab sikap GBKP nandangi budaya, kita positif ngenen budaya. Iya. E maka kita kritis, apa ia si petembir kata Dibata, apa ia si lang. Si la petembir kata Dibata, i jem si pakeken, si adopsi, guna jadi alat pelayanan. Bage ia. Oke. Jadi bujur Pendeta, arah kai nde si enggo ipaparken sekumta bage pe Kabid Marturianta, tentuna melala hal-hal si mbaru si idatken kita. Maka ope denga siterusken ku bas pertanyaan selanjutna, maka i jenda ikataken kami ka bujur man kam si jadi donatur i bas podcast enda, maka iogeken kami kam si jadi donatur i bas podcast enda, e me Pertua Alpredi Ginting, e me Bapa Alniko Ginting. Bage pe si peduaken Pertua Bapa Harpan Sinurat, enda i GBKP Perumnas Simalingkar. Bage pe naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Ras bage ka pe Pertua Agus Ginting, e me Bendahara Umum Modramenta, ras Pertua DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan. Ras bage ka pe Artistika Kekri, owner Robert Sitepu ras Silpi Renita, i GBKP Jalan Kota Cane. Maka Tuhan tetap si masu-masu kam kerina, kekelengen kami si tetap mendukung podcast enda. Jenari siterusken ka ku bas pembahasan selanjutna, Pendeta, enda man kam sekum kami. Kira-kira i bas 84 tahun GBKP njayo. I bas wari Minggu ndai pe liturgita liturgi GBKP njayo. Kira-kira kai nge si niarapken Moderamen GBKP ras kita pe kerina dari segi daya, dana, teologi si enggo isingetkenndu nandangi perpulungenta, khususna ntah secara sederhana banci turikenndu, kai si niarapken man nandangi perpulungenta? Silaken, Pendeta. Ya, bujur, Pendeta. Jadi, enda kuakap jadi penungkunen terakhir e, rikutken waktu pe memang si terbatas. Perpulungen ni Tuhan, dari segi teologi lebe umpamana, kita banci min ngidah i bas kerina kegeluhenta labo kebetulan. Jadi, mampu kita melihat Tuhan dalam kehidupan setiap hari. Umpamana, labo sanga senang saja, sanga susah, sanga la bagi ukur pe, tetap kita, kai nge rencana Tuhan man bangku, kai nge sura-sura Tuhan gelah banci kulakoken, kai nge sura-sura Dibata ku wari si reh gelah terulin geluhku. Jadi, la kita pernah terlepas ras Tuhan i bas kegeluhen tep-tep wari. E penting kal man banta secara teologia. Sebab teologi ertina kita melihat Tuhan. Rukur kita kerna Tuhan, janah melihat Tuhan dalam kegeluhen setiap wari. Jadi ula terjeng gereja ngenca, ula terjeng PJJ ras PA ngenca, kita jumpa ras Tuhan. Tapi uga kita berteologi secara mandiri, i bas kerina dampar kegeluhen, bagi ukur tah la bagi ukur, senang tah susah, jumpa rejeki tah la jumpa rejeki, sangana perudan tah perlego bagi gundari e. Maka tetap siidah Tuhan i bas geluhta, janah tek kita adi ijinken Tuhan kai pe jadi bas geluhta, e maba kiniulin i bas tengah-tengah geluhta, asal sialoken e secara kiniteken. E maka da kam i bas si peduaken nintang si e, kita lagi lebe ula nari man iah-iahen. Kita lagi lebe sekalak-sekalak ula nari man iah-iahen. Adi lenga gia kita seh ku bas ngiahken kalak, kita lagi enggo berkat alu ukurta jine, ndahiken dahin Tuhan, ndahiken dahin kegeluhenta, alu pusuh si rehna i bas Tuhan nari. E kap kami dua paling sederhana si banci silakoken i bas tengah-tengah geluhta secara teologia. E maka secara dana, secara dana kekelengen ni Tuhan, adi kita i bas tengah-tengah geluhta, situhuna maka kerina rejeki si ibereken Tuhan e lit kerina ertina ras lit kerina gunana. E maka kita pe terbeluh makeken duit si ibereken Tuhan arah rejeki si ialoken kita. Adi duit ertina asa kai pe banci la bias, asa kai pe banci kang cukup. E maka da kam, kemandirianta secara dana enggo siban ia sukat-sukatna i bas kita nggeluh, ula kari umpamana galangen pengeluaren asangken pemasuken. I je kita beluh ngaturken ntah pe memanage keuangenta, ngaturken perduitenta. Asa kai guna keperlun jabu, asa kai guna anak sekolah, asa kai guna kerja-kerja, asa kai guna gereja. Alu sieteh si e, maka beluh kita ngaturkenca apai pe la tading. La kita tading bas keluarga, la kita tading erkade-kade sangkep nggeluh, la kita tading adang-adangenta ras biaya kegeluhenta ku gereja. Apai pe lit i je tanggung jawabta, subuk man keluarga, man kade-kade, bage pe man gerejanta, bage pe tentu man bangsa ras negaranta. E, secara kemandirian dana si perlu e siaturken mulai bas dirinta ras jabuta sekalak-sekalak. E maka secara daya, secara daya maka lit potensita, kerina kita enda erbage-bage potensi, adi megati si ipake i bas kitab Matius talenta. Talenta si ibereken Tuhan man banta ula tanemken. Tapi mari pakeken sada pe talentata, adi sipakeken e luar biasa gunana. E maka da kam ula sada pe kita muniken tah nanemken talentata, tapi cidahken e alu meriah ukur, pakeken talentanta e alu ukur suruh, seh maka pemere Dibata arah gegeh si iberekenNa man dirinta sekalak-sekalak. Lit gunana pemere Dibata e, la sia-sia ia, janah tupung ia reh pe pagi. Pedua kaliken reh Jesus mulihken, alu bangga kita nuriken maka pemere si enggo iberekenndu man bangku, Tuhan, enggo kupakeken guna kiniulin gerejandu. E maka nina pagi Tuhanta reh ngataken man banta, "Kam tuhu-tuhu ajar-ajar si tutus dingen bujur, marilah ersenang-senang ras Aku." Bage nina pagi Tuhanta i bas wari pendungi e, malem tentu ateta adi enggo kita makeken potensi dirinta guna kemandirian gerejanta i bas erbage-bage kebutuhen pelayanen. E kap kami telu pandita si banci ilakoken alu sederhana perpulungenta. Ya, bujur man kam, sekum kami, pendeta kami si enggo nuriken kai si harus memang ilakoken kita perpulungen, ncidahken kemandirianta, adi nina nde pendetata, mandiri ras njayo berbeda. Sebabna adina ikataken mandiri, dia berdiri di atas kaki sendiri. Tapi adina njayo, ialah hanya terjeng berdiri di atas diri sendiri. Tapi enggo banci isehkenna tanggung jawabna. E kap ndai dikataken pendetata ndai, talenta-talenta si lit i bas kita, e harus sieteh e pemere Dibata, maka harus sipakeken. Tapi e kap sada kerna talenta ndai, pendeta, mungkin banci ka isehkenndu man perpulungenta, nterem denga kapken bagi mela-mela denga tempa, ncidahken kebeluhenna pe ia mela-mela. Iya. Maka lit talenta si lit i bas ia terbuni, si suruh pe mon-mon kurang percaya diri, makana gelah teridah kal perpulungen e enggo tuhu-tuhu memang mandiri, sabap kalak dewasa enggo tehna kai si mehuli. Kira-kira adina lit denga perpulungen e mesera kakna ncidahken talentana, mungkin mela, mungkin kurang percaya diri, ntah lit tips bas kam, Pendeta. Sada lebe, dari sisi panggilenta lebe, dari sisi teologiana lebe, maka la lit talenta si erga-ergan, situhuna apai pe meherga. Ula umpamana siakap adi beluh ia rende, beluh ia ngerana, beluh ia khotbah, beluh ia si ah, beluh si e, siakap e belinen. Adi umpamana talentata nalami kalak, senyumi kalak, ngalo-ngalo perpulungen saja, e luar biasa e. Asal nggit kita makekenca, e lebe dari segi panggilenna, ya. Jadi ula umpamana kita erpengakap lit talenta si lebih mulia, lit talenta si la mulia. Kerina e asal sipakeken alu kiniteken man Tuhan mulia. E maka ula keri siakap, ntah beluh kam erdakan, ntah beluh kam ngapuli, beluh kam ngiah-ngiahi, e kerina meherga ras ipakeken. E lebe si pemena. Si peduaken dari segi teknis. dari segi teknis, maka adi lit pe talentata enda bagi rende. Rende enda pe adi la nikai latih, banci bene dungna ntah pe reh urakna ia. Jadi perlu latihen. E maka da kam gelah percaya diri, intina memang latihen. Adi enggo sibiasaken manjar-anjar, pamana bagi ngerana, nindu kalak ngerana. Tang-tang ia ngerana bas PJJ nuriken pengejapen, banci nge curcur panasna e. Tapi adi latihna rusur, rumah pe nggit ka ia berlatih, maka e mahan bana ia terlatih, seh maka dungna jadi sada keriahen ras kemalemen ate bana i bas nuriken pengejapen e. Tang-tang ndube lenga ia latihen, lenga biasakenna, bagi si mberat ukurna, bagi la ia percaya diri. Tapi adi dungna ia latihen-latihen terus, maka enda dungna maka enggo menahang kal akapna ndaikenca. E maka adi lit potensindu, lit talenta si ibereken Tuhan man bandu, ula segan-segan kam, ula umpamana bera-bera ukurndu guna makekenca, pakeken terus, gelah e jadi sada kebiasaan janah enggo terlatih dungna, janah e tuhu-tuhu erguna kal man perpulungenta. E dua hal kap kami si banci ilakoken. Ya, bujur man kam, pendeta kami, sebabna kai si kataken panditata enda sangat penting. Sebab megati denga kita memang mela-mela mbiar bagi tempa-tempa la lit potensita, padahal melala kal potensi si ibereken Dibata man banta. Bujur man kam, pendeta kami. Jenari dari segi aspek marturia, pandita, da kam lit ka nge ia arapen dari segi aspek marturiana, kai ndia arapenta nandangi perpulungenta, tandana kita enggo dewasa, mungkin seh ka kari bahas pe kerna perpulungenta, da kam megati bas PJJ bage, pandita. Bage. Isuruh ise nuriken penggejapen, nina pengurus PJJ, tungkuk kerina. Bage. Adi suruh pengurus PJJ, tungkuk kita kerina nina, ngerana ia kerina. Bage. Oke, misalna. Bage. Maksudku, nterem denga la pang nuriken kesaksin pe bas perpulungen, ndai memang enggo kataken pandita uga tips-tipsna, tapi mungkin banci ka kari tambahindu dari segi aspek marturia. Ya. Silakan, pandita. Bujur. Jadi, si perlebe, e kap maka perlu kal si antusi ya, si antusi. Ngerana kerna si balah contohna ndai umpamana bersaksi, nuriken penggejapen i bas kinipulungen. Jadi kita berangkat labo dari segi kecerdasan intelektual, tapi kita berangkat dari kecerdasan spiritual. E kap megati kesaksin enda. La ihidupina, la berdasarkan pengalaman spiritual ia bersaksi e. Jadi, la kap kuangka nina. Iya. Jadi, nuriken kata Dibata enda labo erpalasken la kuangka, tapi kai si enggo kualami, e kap maka ikataken pengalaman spiritual. Jenari kita berkat bage. Jadi, i bas njayo enda pe bage, labo kerna jabu kalak ah njayo si turiken, tapi kuga kita ndalani kegeluhen enda alu pengarak-ngarak Tuhan, penemani Tuhan, e me si turiken, bersaksi dingen e. Jadi, lit gereja-gereja si deban, dah kam lit berena ruang ah ndai. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian dalam minggu ini yang mengalami kasih karunia dan berkat Tuhan, diberikan kesempatan untuk bersaksi, nina bebegana. Kita di bas kinipulungenta ntah PJJ kita, je me ruangna bage. Jadi maka ula sada pe kita ngataken la kuangka, sebab si ituriken kita e pengalaman kinitekenta, mpegegehi kiniteken temanta, e bage maksudta. Enda ia ya, jadi adi dari segi dampar berbagi ndai, berbagi pengalaman iman. Ya. Berbagi pengalaman iman. E nge si iarapken kita. Jenari sura-suranta, enda aku ngerana lebe secara pribadi lebe, secara pribadi. Mari orat geluhta enda dahinta lako mberitaken Berita Si Meriah. Ola kal mberitaken berita ceda ate. Salah sada kalak si enggo njayo, da kam. Ia, kai pe belas-belasna, mengangkat harkat dan martabat orang lain. Labo mpebau-bau kalak. E bedana, njayo ras langa njayo. Jadi, adi lit kin biakna umpamana mpekitik kalak gelah aku meganjang, e ngatakenca, ia situhuna langa megegeh e, langa njayo. Tapi adi kalak njayo, kalak njayo, ia erbahanca, kai pe belaskenna, kai pe si dilakokenca, uga nge enda erbahanca maka erdolat kalak bage. Maka erdolat kalak si deban bage. Jadi, Ku je me kuakap persingit kami arah kesaksian, maka gelah ulanai lit i bas kegeluhen perpulungen enda, kita enda nuriken-nuriken ntah pe si la payo nandangi kalak. Sebab dua ngenca erberita enda, sada Berita Si Meriah, sada erberita ceda ate, bage. Adina situriken kerna kinilaulin kalak, situriken kerna si la mehuli bas kalak, enggo kita erberita ceda ate. Tapi kalak si enggo njayo, ia kai-kai saja pe belaskenna, erbahanca kalak gelah erdolat. Adi bahasa kami kin rusur, mengangkat harkat dan martabat orang lain, bage. Hagakenna, bage. Hagakenna, ya. Jadi, bage arusna pe. Sebab kita ngusih kempak kai si nilakoken Tuhan Yesus. Adi bediati kita, ya. Pernah pancing kalak ia nandangi ajar-ajar si ndayaken ia, Judas Iskariot. Kerna si e, "Bapaku ngenca metehsa," nina. "Kuga kari ia kedungen e," nina, pancing kalak ndai kap. E pe la ia nggit ngukumca, la ia nggit nurikenca uga busukna Judas Iskariot enda i bas ia berkhianat. Jadi, bahkan bas kayu persilang pe ia notoken, "O Bapa, alemi kalak enda sebab la iangkana kai si nibahanna." Jadi, ciri-ciri njayo ndai tole, enda me si iarapken kita pe. Banci nge enda lit rusur soal bas kegeluhen enda. Tapi kalak njayo, dia mampu menciptakan perdamaian. La pebelangna. Jadi, ya, erkepe-kepe ia nggeluh. Konflik yang ada mampu dia selesaikan. Maka kami ngidah, enda kam konteks sangana genduari bikin bas mutasi-mutasi pendeta enda. Pe teridah nge je kesaksianta. Enggom cukup dewasa bagelah, enggom cukup njayo subuk panditana, bage pe runggun. Lanai bu piga si milih-milihi. Subuk runggun bage pe panditana ya. Jadi, buktina kita enggo dewasa ndai. Tapi adi milih-milihi denga, ertina danak-danak. Bage kap bedana. Tapi adi enda, oke. Enda, oke, nina. Minter erpengue ia bage, dewasa. Tapi adi iya, ula kami bage, nina. Danak-danak bage aku, kuidah beberendu ah, Gifty. Iya. Enda anakku ningku, aku nggak mau, nina. Oh, danak-danak denga kepe ia, ateku. Tapi adi man turangndu ah, Nora, enda aku nggak mau, nina. Dipertanyaken. Bage kam maksudku, bas masa-masa mutasi enda, pe, cukup mejiling kira-kira perdalanenna, sebab gerejanta enggo njayo. Njayo serayanna, njayo anggota perpulungen, enda me ia, bujur. Bujur man kam, pandita kami saja, kedewasaan enda secara kiniteken khususna bas perpulungen. Ma labo itentuken umur e, pendeta, sebabna lit ka nge memang rusur ka kubegi bagelah. Anak-anak denga, ih, dewasa kal anakndu e naka. Alai ka ia enggo bulang-bulang, bagi anak-anak kal naka. Adi bas kita kalak Karo nina, metua kal sepuhna, nina. Metua kal sepuhna nina. Enam maksudna. Jadi, enda labo sendalanen berbanding lurus umur dengan kecerdasan spiritual. Lang. Maka man Timotius pe ikataken Paulus, "Ola ise pe nganggap kam, jangan seorang pun menganggap engkau rendah," nina. "Tapi jadilah teladan dalam perkataan dan perbuatan," nina. Bage. Jadi, kedewasanta ndai enggo kita banci jadi usihen nandangi kalak si deban. Jadi labo tergantung umurna, sok lit ka nge, enggo pe keri metua bagina pendeta ndai. Meniah-iahen lah, lah pe bage. Me danak-danak adi anak-anak e pe, iah man kam, man kam. Iya, man persingeten, man persingeten, oh. Ya, bujur man kam, pendeta kami, duana. Sada, kataken selamat ulang tahun indu man sekumta. Bage, ai selamat ulang tahun be, pendeta. Ai, makana sehat, panjang umur. Tuhan masu-masu. Kuela, ai kari siaturken. Oke, gua kau. Ya, jadi, kekelengen Tuhan, la ka terasa ya, enggo hampir lewat kita 1 jam ercakap-cakap bas podcast enda. Maka seh me kita ku bas sesi terakhir enda. Enda man kam, pendeta kami, Pendeta Yunus Bangun, kira-kira ntah lit bas kam closing statement, ya. Pendeta, ipersilahken man bandu, man banta kerina. Silakan, ya, Pendeta. Bujur, Pendeta. Jadi, man bandu kerina ngawan ni perpulungen, maka tek kal kita kegeluhenta labo lit kebetulen, tapi lit bas perencanan Tuhan si mehuli. Kita jadi warga GBKP pe labo kebetulan. Memang kin ate Tuhan kita jadi warga GBKP. E maka, selaku kita anak Tuhan, si tek kita nandangi kerina perencanan Tuhan, adi memang GBKP ban Tuhan kita nggeluh, i je kita mari bertanggung jawab, i je kita bertumbuh, i je kita mandiri, i je kita muat bagin. Adi lit kurangna gerejanta, mari sipekena ras-ras, sebab e dirinta nge. GBKP enda me dirinta, e me keluarganta, e maka kekurangen e si pekena-kena, janah kelebihen e mari ka kita ras-ras pembarkenca gelah banci arah e pe gerejanta tetap reh paguhna ku bas wari-wari si reh enda. Tetap jaya, tetap mandiri, njayo GBKP, seh maka reh ulina ku bas wari si reh enda. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Bujur man kam pendeta kami, jenari man kam ka, Kabid Marturia, tah lit closing statement arah kam nari, silahkan, Ya, Pendeta. Gendek saja, i bas kami Marturia, lit salam rusur ilumbaken kami gelah e jadi orat nggeluh tep-tep anggota GBKP. Salam Marturia, tetap erberita guna kemuliaan Tuhan. Bujur. Bujur. Ya, jadi, Sada ndai kuakap, Oh, silakan. Lit ndai kekelengenta i jenda, Melki Sander Tarigan. Oh, ya. Lit sada perpulungenta i Barjulu, mengko kam si cakapken nari. Oh, iya, iya. Perban telehna ate perpulungen ndai. Mestenda denga ia gundari kebaktin. Oh, iya. Jadi teklah kam. Lembang ka enda kalimbubuta ka Melki Sander Tarigan enda, ku lebe enda kari enggo menda si tidak lanjuti gelah uga erlayas i bas Barjulu enda. Iya, enda. Iya. Jadi, Barjulu enda sebalengen ras kutanta enda, Pendeta. Jadi, aku memang i Tanjung Barus nari, sebelum iban gereja Barjulu enda, dah kam ersada memang gereja i Tanjung Barus ras Barjulu. Ayo. Maka dalam rangka kemandirian gereja enda ndai, Barjulu pe enggo ka ibahan gereja, gereja tenda, maka berkembang, iya. Berkembang, iya. Iya. Maka enggo ndai kataken pendetata, enda pe enggo icakapken i bas tengah-tengah gereja ntah bas Moderamen nari. Iya. Nah, maka bujur man kam, kekelengen kami, Melki Sander Tarigan. Jadi, nari me kuakap kerna penungkunen i bas podcasta enda. Weh, salam mejuah-juah, alu, selamat. Ya. Semangat njayo. Alu bage, ikataken kami bujur man kam sekum kami ras Kabid Marturia. Sehat-sehat kam duana, tetap semangat dalam melayani, sebabna kami kerina perpulungen tentuna sangat membutuhkan informasi-informasi bagi si enggo isehkenndu, ras uga kami banci ipegegehi arah kam i bas kiniteken ras kengasupen kami guna nandai GBKP enda. E maka Tuhan si masu-masu kam duana, terkhusus man sekum ulang tahun bas wari enda ari. Bujur, bujur. Jadi, pas ulang tahun Bujur pe man kerina teman-teman si ngucapken selamat ulang tahun bas wari sendah. Sehat-sehat kam, Pendeta, panjang umur. Lang banci kuakap penutup enda kari gelah sekaligus kari babandu bertoton. Ya. Lit sikapken rutina. Oh, lit. Oh, mari baba ku jenda. Oh, oke. Enggo penutup e mekin. Enggo penutup. Penutup, penutup. Ih, bage, iya, iya. Luar biasa, guys. Adiko. Lah. Enda buah kesaksinta ka sekaligus ulang tahun sekum, ulang tahun GBKP Njayo. Oke, oke. Oh. Ulang tahun GBKP Njayo. Iya, iya. Bukan. Iya. Oke. Oke, luar biasa. Ai, mesti bukalah kue enda, ue lah keri. Oke. Gambarna pe seh kal sikapna kuidah e. Gambarndu tuhu-tuhu kuidah e, Pandita. Banci cidahken ku. Banci cidahken. Kamera teman perpulungenta. Ai. Ras sekaligus enda sebagai HUT Njayo, teman, beri semangat. Sangana pake jubah, kuakap. Foto enda luar biasa. Jadi sekali enda kataken teman perpulungenta penutup podcasta ka pe, doa penutup ras ulang tahun enda. Iya. Ai sisagani lebe lilin me bage, gelah tiup lilin lebe pendetata. Iya. Lengkap ka eri. Lengkap, ai. Oke. Tiup lilin lagi ya mungkin. Ke-45. Iya. Oh, 54, oke. Oke. Pinggir saja si Bang. Si pinggir, sada nari. Enggo pas dah tadi dah. Iya, kuakap enggo seh kel jilena. Oh, enggo, enggo idah. Lit mancis gelah. Iya. Iya. Maka sekaligus kita ngerayaken wari enda wari spesial nandangi pendetata sekumta. Oke. Iya. Maka labo padah kuat kita rende, langsung saja tiup pendetata, oke? Iya. Oke. Oke. Oh. Arah enda pandita. Banci kin lagu gua kin. Arenda kok tengah kam. Uwe. Oh, arenda tengah kam kuakap pendeta. Ya. Ya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, sekarang mulia serta mulia serta mulia. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bujur man Tuhan, bujur man teman kerina i bas podcast enda, bage pe bujur man kerina perpulungen ras rayan Tuhan. I bas ucapan selamat ulang tahun bas wari sendah, itiup kami lilin enda i bas gelar Tuhan. Oke. Jadi, bujur. Bujur, bujur, selamat ulang tahun. Bujur, ya. Bujur. Tota. Langa potong kue. Kari saja. Oh, kari saja, oke. Iya. Jadi, alu bage mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas pemasu-masundu nandangi kami, maka podcast i bas berngi si sendah enggo banci erdalan alu mehuli. Tek kal kami, kerina si enggo isehken narasumber kami, e me Pendeta Yunus Bangun ras Pendeta Kalvinsius Jawak, enda nambahi pengangkan kami, nambahi pemeteh kami, ras nambahi kiniteken kami. E maka pasu-pasundu kerina perpulungenndu, ras kerina sahabat podcast GBKP enda, gelahna ngasup ia guna memaknai kerna GBKP njayo pe-84 tahunken. E maka Bapa, nandangi narasumber kami duana, Tuhanlah si masu-masu ia, tambah-tambahi tetap kepentaren, ras bereken kengasupen guna tetap ngelai Kam i tengah-tengah gerejandu. Terkhusus nandangi kemahenndu sekum kami, Pendeta Yunus Bangun. I bas wari si sendah, pandita kami erulang tahun pe-54 tahunken. I bas erulang tahun kemahenndu Tuhan, Kam tetap si nambahi kesehaten man bana, Kam si mbereken umur si panjang, ras tetap Kam si pengasup ia, guna ndahiken dahin pelayanen khususna i tengah-tengah gereja GBKP enda. Pasu-pasundu ka pe kemahenndu, raduken ras Nora ras anak-anak i tengah-tengah jabu, gelah i bas ulang tahun enda, tuhu-tuhu igejapken kemahenndu, uga pemasu-masundu si mbelin si simpar ku tengah-tengah kegeluhen pendeta kami. E maka iendesken kami me ku bas tanNdu Tuhan, gelah Kamlah tetap si numpak-numpak pandita kami enda, khususna ia i bas erulang tahun i bas wari si sendah. Janah kerina pe perpulungenndu si enggo ngikuti podcast enda, japa pe ringan, tetap Tuhan si masu-masusa. Enda me dage pertoton kami Bapa, alemi kami i bas salah ras dosa kami, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. Yalah. Ya. Tuhan masu-masu. Oke, jujur. Tuhan masu-masu. Jujur, keliru. Oke. Masu-masu.